айында төрт қара деген терменнің тұсаукесері болып жатыр. Ағайындар, рахмет. Мынау өнерді ақшамен бағалап жатсыздар. Бірақ мынау біз бүгінгі тойға ақша табуға келген жоқпыз. Мынау бүгінгі тойға мынау ерланның шашбауын көтеруге келдік. Сондықтан енді мынау өнер сатылмайды, өнер бағаланады дейді. Мынау осы төрт қаралардың маған берген сый сияпатын мынау ерланға табыстағым келіп отыр. Болса алмаңыздар. Шабарақ болсындар әрекен. Қызылдаған масалар сіздерді келіп шақпасын, көшеде қаптаған мәшина сіздерді келіп қақпасын, 01-02-03-тен Құдайым сіздерді сақтасын. Бұйырса 2030 жылы Ақтөбе облысында төрт қаралардың ұрпағы қара қытайларша қаптасын деп тұрмын.